ingdeng 67 karlitang Khorsing Terang aphan kachikimo pon. Hongkram Tharve abi arat atum thurpak pen dolong kacheselam pon. Lahorijan along four lane atovar kaselamji aphan adung arai along hem kachipri prerek atum aphan kipri pon asai kedeng pon. West Karbi Anglong Hamren Branch Secretariat asaihem along ingdeng 67 karlitang Khorsing Terang aphan kachikimo pon. Duarbagori Rongsangti Merok LP School along pherangke abitung atum kahumri dam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Birta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sinang. Mikir Hill District Council mate Karbi Anglong Autonomous Council along CEM anghoi kangni cheng abangphu karlitang Khorsing Terang aphan aningkanvang kachikimo dun ason thakthaksi pini Phaikuni niphai 28 arni KAAC atum pen patirpi ponsi ingdeng 67 kechok arni katalon dun. Adap porphai 8 apor malom karlitang Khorsing Terang amir biri aban along KAAC Secretary Sangpi Nerola Phangchopi pen japonsi karlitang Khorsing Terang akumlin along mir alek lapen milur kai ponsi chikimo pon. Laso aphi karlitang Khorsing Terang amir biri akimi along ta karlitang Khorsing Terang akumlin lapen mir alek milur hai kai ponsi chikimo ponthu. Laso kachikimo along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MAC Richard Tokbi atum chetongdun. Laso aphi mei along karlitang Khorsing Terang akarjong Chom Rongmi kapadodun longverji aphan kaprek kaprek aron mate adhorom pen arnam ardom pipon. Kaprek kaprek atum akorte murti atum aphan a. Sini arat halatum arat. Monjur atum rengme, lima halatum. Executive members, 28 November 2021. আৰু তেতিয়া United Mikir Hills and North Cachar Hill District বুলি ভাৰত চৰকাৰে আমাক দিয়া হৈছে। তেতিয়া United Mikir Hills and North Cachar Hill District প্ৰথম CEM জন আছে স্বৰ্গীয় খৰচিং তেৰাং। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা আমি প্ৰত্যেক বছৰে তেখেতৰ যাতে আত্মা চিৰশান্তি হ'বৰ কাৰণে আমি ইয়াত সকলো জাতি, জনগোষ্ঠী, সকলো ভাষা ভাষী, সকলো ধৰ্মাৱলম্বীকে ইয়াত আজি প্ৰাৰ্থনা কৰিব। যিমানখিনি ধৰ্মাৱলম্বী আছে ইয়াত, কোৰাণো পঢ়িব, গীতাও পঢ়িব, বাইবেলো পঢ়িব, আৰু শিখবিলাকৰ যিটো আছে সেইটোও পঢ়িব, আৰু আমাৰ কাৰ্বিবিলাক কাছাৰ হে, সেই গোটেইখিনিয়ে আজি তেখেতক আমাৰ মন্ত্ৰৰে পাঠ শুনাব আৰু ইয়াত আছে যিবিলাকৰ পূজাৰী আছে তেখেতক লগতে আছে। গতিকে আজিৰ দিনটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰথম ফাউণ্ডাৰ ব্যক্তিজনৰ আমি যাতে তেখেতক আত্মাটো চিৰশান্তি থাকিবৰ কাৰণে আমি ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ। Bonta labangso kachikimo amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC, MLA, MP lapen rat kachetong arveng asonsi theklong. Laso ajok Lunse Timung ningduk chepaklangpon. Karbi Anglong along an hamphang asong lapen rat chari asong ke-ong ta lapuson man kedo abangphu aphan kachikimo along kachetodundedet ke ningduklo pusi pherangke athengno ningjepon. Ningkan 67 Khorsing Terang pirthe pen kachekak arni kepalon along kachetong alamthe neli pudamji lapu lo. Athema ladak laso kachetong Khorsing Terang aphan akarjong laso asi pen apai lake asat lang le nang. Nene amer asan hino dak masi tongsekot elong atum isivet ahang dam department aphan chot kali, art and culture chot. Tangte Karbi akhei der aphan chot kali. Inglongpo ko ahirchi. La gutei hini akhei aphan si aphan si. Robin Chandra Bezbaruah aphan laso karju amethang pon nangji. Ta District Council atum ta Pabitra Thakuria Bezbaruah aphan department kaprek kaprek atum ta nangchetongdun. Kachini dam ateng ke District Council asor department tin aphan 30 department asor aphan ta laso notice pilo pusi pusi ta latum abang dak nangchetongdunde. Lasi ning duk alam ili jongjung kepasam ke Council asor aphan ta la department belek belek alangli pachini lason helo. Robin Chandra Bezbaruah alangli pachini lason helo. Pranita. Laso abang neli chini damde athe CM abang ke bang. Seta non PP tong alangtum akam chingkhande re neli ta chinide. Ta neliphan ta nangchetong thap si nangthan si nangchetong chot. Seta PP akam tong atum chingkhande tong chetongdunde le neli chinide. Seta CM sir ke det chot ke seta nangchetongdun seta kechengkang si alangliphan kechoro do. Seta katbat baki dusra atum ke nunat nangchetongdunde le pusi. Pi apotsi nangchetongdunde ma laso abang neli ta chini damde. Sapu ining oichet kedo. Song Karbi Anglong dopik. Laso ningkan isi ningkan kethom aphrang, ningkan phli aphrang, laso Kalakha ateng te laso hamphang song lok, song phokep abang do. La song tin ta methang jongjung jong alam si ningje chot, jongjung alam si methang chot. Khei alam matha bam de bon si matha. Athe khei aphan kepejokji, khei aphan kene kelana ponji pu. Anuttin ta ning do sonte lahai along chetong nangji. Lasi alangtum akhei tin seta keklem ponji. Alangtum klem ponte, halatum seta Karbi akhei aphan klem ponte, halatum aphan ta muk alu ta pithe doyerbe. Mo latum asong, songjapo atum ta pirthe pen chiboi te alangtum aphan ta te archo chidet. Ta hithi ke Khorsing Terang aphan det kali. Soi Soi Terang aphan det kali. Inut banghini aphan det kali. Lake kado te la so keklem kang alam aki kepamo kang ason an aphan chikimo ik nangji. Lake chikimo thekthe abang si ining kene kedono do ining ke-oi kedam do. Si kadoi aphan ichuning. Jalan CM, EM atum bang akam belek do ta. Seta la council employee atum bang 30 department employee atum bang kedak dak do. Ini. West Karbi Anglong, Hongkram Tharve Abi ahavar pini arni anta government atum pen kachingthur asai amo palidamdepin asonsi mandetlo. Lasonsi labangso Tharve Abi ahavar alangroi along delong kavedet ajok laso ahavar arat atum kedam kevang kacheleng aphan penang an akesung chetongpon nanglo. Government atum aphan chohangdunbom ta arjulongle asonsi mandet. Ajo phirlo kedam kevang kachelat sarpi sarpo kebi kethe atum aphan mathaponsi sai jokje chek adelong labangso arat atum thurpaksi cheselampon nangkoklo. Lapen labangso adelong prapjin pen nangselam piponvek tha pusi ladak arong arat atum pen kachiningri padopon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Longri Abirta kelang kadokave Karbi Anglong arat atum aphan kardom pajirlo. BJP government running lo pen kachipu BJP government kevang pen ke poriborton chelarpiklo lapen Karbi Anglong develop piklo pusi pu. Sitame dak Rongkhang ahavar adunghet ladak Hongkram pen kehelo o kalilo Langpi Parai, Karbi Langpi Parai, la Karbi Langpi dokok ajoine si Parai puchotlo sitame kahelo o kelo kedamtang ex MLA Mansing Rongpi ahem anung lo pule pudet tamelo. Sitame labangso Tharve Abi pu arong along latum osomar atum lo kacharli ta ladak lapu Hongkram si vang nang. Sitame laso kevang nang ketora kevang kedam kesung Langpi dokok ajoine la government ahin pen ta thang akerap ave. Lasi non alanglitum Tharve Abi arong arat akorte atum si non labangso kedam kevang osomar atum aphan pen chenglok, school kedam kevang pen chenglok, koson pensi kejoi ke ma pu amat alangtum ladak Tharve Abi along kedo aning mesen akorte marli atum do-an latum chepaduk pen labangso adolong mate kedam kevang kejoi ke aphan latum selam ponlo. Lasi koson pensi kaselam pon ma labang neli arju pon iklang. To nangli nangthan ta koson pensi nanglitum laso adolong kabonai lo ma, nangli methang pen ma mate mane department mate council pen nangkerap iklo? Kardom, ahok lo. Nelitum council pen abang ke kali, la-an kachini abang ta pon chinidundedet ajoine pen amatsi rongbe rongthak lapu edon chek pum ke pum krepho lason chirung pensi lasonsi bonailo nelitum. Chorolo tangte an arni pen nanglitum labangso asai klemklip non klemlo. An arni pen nanglitum klemkledet, komatne aphan ning kachethe, mane selamji mene pu ning kachethe tong nanglitum lapuson do-ikkok ma? Lapuson asai abang non ako abang mathathedet pensi, methang jakong chipi pensi klemlo, amat tumi MAC abang vangsi nangparjulo je lason kampi abang ke nangtum khamakha klemkledet pen netum aphan nangparju asonte netum asapso council pen nangkacherapdun thekji aphan avarsai do pusi nangchethandun. Tangte non la tumi nangkahumri MAC pini lamchak nangpitik-ik ma, non kevangji apor mesen pen nangselam pipo pu? Lamchak nangpi, mane lasonlo je moning abang ke prapjin pen lason nangbirta non, neli le MAC do-ave pusitame anut kaprek MAC le do pusitame moning abang ke lason pen le klem nang council pen nangcherapdunji aphan nelitum jakong nangpiji aron do pusi pu. Chorolo, aphrangsi nanglimen abang nangthan-ik det. Nelimen Biren Phangcho. Biren Phangcho, chor. Tharve Abi. Tharve Abi, di. Kalang. Tangte nanglitum election apor la vote kejok ahut ke Karbi Anglong tong kejok mate Assam? Karbi Anglong si jok-ikbom. Karbi Anglong. Nanglitum kevangjilang apor kemesen kedam kevang kejoi keji aphan nanglitum non dobom government, BJP government do ma nanglitum pisi choningriji pu-ik tha to? Kedam kevang joi kejoi phrang joi phrangji aphan abang ke non ke moning ke nangchingthurji, pining etang-etlo le ma he jodi. Kalanglo. Moning nangchingthurji abang ke mesen pen ongdung kedam kevang kachehelat 70% student do ladak kedam kevang aphan. Lasi council asor aphan nangcherapdunji aphansi choningrilo nelitum ahin pen ke. Kedamtang Phaikuni niphai 27 arni, Lahorijan, Borlengri, Chotlengri malom tovar kapathe asai keklem ponbom ajok, hem rit kachipri pre atum aphan kipri pon asai kedeng pon. Lahai ahem kapachipriji aphan aphrang pen pachini ponlo. Lapen lahai alongle ke government alongle pusi KAAC Joint Secretary pen pachini pon. Bonta halapu ahem ahemphu atum pen kapachini pon ateng ke, longle patta dokok ta, longle anam kachelongle rek ajoksi hem rit chipri pon pereklo pusi ahem ahemphu atum pen than pachini ponthu. Halapu hem pen kethur therek atum pen birta nangkapachinidun ateng ke, longle patta dovoiphit seta longle anam tangka chelongdundelang. Laso aputhaksi hem cheterek thekthedetlo puta nangpachinidunthu. Lapen KAAC Joint Secretary ahin pen nangkapachinidunthu ateng pulote, non labangso ahem kedobom atum government alongle pusi klardak pen nangpachinidunthu. Laso asai kedeng pon along KAAC Joint Secretary Michael Timung, ARO Nilatpul Ronghang, SK Langtuk Timung, SDPO John Das, CRPF, Police lapen Mondol atum chetongdun. নিচিনা হেমটো মাত্ৰ পৰা কেনেকৈ বনাব পাৰিম? আমাক মানে কাণ ধৰিবলৈ বাধ্যতা বনাই দিছে, বাধ্যতা বনাই দিছে আমাক। Phaikuni niphai 29 arni ke Mikir Hill District CEM kemancheng Karlitang Khorsing Terang arong kachevoi arani, laso arani pachetongdunsi West Karbi Anglong KAAC Secretary Branch asaihem along ta Karlitang Khorsing Terang aphan kachikimo pon. Bangso along Vothatlangso MLA Rupsing Teron pen bangso kachikimo pon asai chepahemphu pon. Labangso kachikimo pon along Municipal Board Chairman Biren Singh Tisso, KAAC Municipal Board Chairman Richard Hanse, lapen penang an kethe keding lapen manpeng kedo atum chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Alangli kachevoi tang aningkan abang ke ingdeng 67. Laso an kechoklo, ningkanvang ta ilitum ketalon do, pen kevangthu an ta talon bom. Alangli kabor-i pen ajoksi Karbi Anglong ke ilitum longlo. Pen ilitum ladak council longlok pen ilitum keklem pon. Wan ma kele ajakong do-an ke ilitum keklem pon ilitum padolo. Laso ajakong dorde pusi ilitum abang ke sorkar atum aphan ilitum dak kechohang padobom autonomous state ta nangpi nangji. Laso ajakong longthu long pu an se non ajakong pen themuchotlo pute rong along kele nangji tovar me lang punon, keso chelang kadebe pulo ropo. Ta non abang ta ilitum alangli van poti dak do-an jaso ajakong pu ta keklem pon ilitum arong rup kadebe ko ama kele nangji lele lang mene ta kele pon ilitum keklem pon pado pon bomlo. Non ipu alangli OSD sir ta dolo sila. Pinangan department along abang ke officer kachidode si office laso kotha nang. Laso alam ke ilitum ta mathalo lapen non ilitum kaprek kaprek step deng pen officer atum methang methang asai deng ahokpet keklem abang ke ilitum administrative ahin pen le ilitum bor-i pon ba dak council ahin pen bor-i pon. Joint cooperation klem ponsi ilitum pedo peklem pon pata ilitum bor-i pon. Pado ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nelitum kachingvai pon padunglo, alangli ta assurance pilo, laso ateng hope pituji aphan abangke klem pon nangpo pusi alangli ta ajakong alamthe nangpilo. Kedamtang Phaikuni niphai 27 arni, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Rongsangti Merok LP School asai hem along pherangke atum kahumri dam. Laso school hem along lo thanbang atum asai kacheklem kemesen ajok ingthir-et si thekponlong. Lapen laso school along bang 52 aklimsomar kecharli atum do. La-an aklimsomar atum aphan ta government pen kipipon atengsi ronponbomlang. Lapen lo kethan ta apor ateng pensi klimsomar atum aphan thanponbomlang pusi Rongsangti Merok LP School lo thanbang Jiren Teron pen pherangke atum along nangpachinidun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.